Let's see the solution of this third problem. The question reads, without using a calculator or four-figure tables, we should simplify radical 54 plus 3 radical 3 divided by radical 3, and we should leave our answer in its simplest form. So let's have the solution here. Choyambirira, tikamapatsire ma questions okhudzana ndi zimenezi, chimene tizipanga choyambirira musanayambe kusolva, ipangeni kaye simplify nambala yanu imene ili mu root. Apa ndikutanthauza kuti ngati nambala ili yomwe ili mu root-yo ingathe kuyigawa kuti mwina it's a multiplication of a square number with the other number. For instance, 12 itakhala kuti ndi root ya 12, mkati mwa 12 mu muli square number yomwe ndi 4, so you can write that one as 4 times 3. Ndekuti this one, according to laws of surds, can be separated as surd 4 times surd 3, and our answer ikutipatsa 2 surd 3. Nde ndi question ili pakuoneka chinake chioneke choncho, ndikuti ipangeni kaye simplify ioneke chonchi, kenako ndikumapitiriza kusolva. And coming back to our problem, 54, we need to break that 54 mukene opezeka square number. So what we normally do, ndikuuzeni njira yachidule, ena zimavuta kuti apeze ma square number inside a number. Tili ndi 54, so 54, I'm putting here 54. Tiyambe kulowetsa 2. 2 mu 54 amakalowamo ka 27. Namba omwe ili apayi si square number here. Let's say 3. 3 ukalowetsa mu 27 amalowa ka 9. You see, 9 ndi square number, ndikuti 9 titha kuipeza tikapanga 3 times 3, or else mnati mupitilize, ndikuti mukatenga ikulowamo ikatipatsa 3, and 3 ikalowamo ikatipatsa 1, ndikuti these two threes ndi square number mutipatsa 9. You see, ndikuti 54 can be written as 2 times 3 kenako times 9, which is 6 times 9. Amene tikumfuna ife ndi 9, you see. So instead of writing 54, tithawayikapo ichi. So let's solve that one. So surd ya 54 itha kulembedwa as 9 times 6, then plus 3 root 3 divided by, let me clear this, divide by root 3. And akulawo root ya 9 ayankho ake ndiopezeka, koma root ya 6 ikatipatsa irrational number, so we can separate that one as root ya 9 times root ya 6, then plus 3 root 3, then here divided by root ya 3. You see, then root ya 9 ndi yani? Root ya 9 ndi 3. Then here we have 36, you see, chifukwa this one ikatipatsa irrational number, ndi tisiya choncho. Then we have here plus 3 root 3 divided by root 3. Apa pamene tafika apa, tipeze chomwe chingakalowe apa komanso chomwe chingakalowe apa. 3 akulowa, atha kukalowa pa 3 surd 6 komanso pa 3 surd 3, so we can take out 3 panja. Komanso china, surd 3 alapa athanso kalowa fika pamene papa akalowa mukawiri, like root ya 3 times root ya 2. You see, ma laws of surds amanena kuti timatemusa zamkatizi, ndikuti asekatipatsa root 6. Sonzo kuti root 3 ukalowa apa tikatsala ndi surd 2, so we can take out surd 2, you see. I mean, not surd 2, we can take out surd 3. So let's take surd 3 panja. So 3 mu 3 ndi 1. 3 kukalowa pa surd 6, answer ikatipatsa surd 2, then plus 3 mu 3 ndi 1, root 3 mu root 3 ndi 1. So we have this one, then here surd 3. You see, ndikuti apa mkulu uyu atha kukhansalana ndi uyu, ndikuti final answer ife. Ikakhala 3, then open bracket, 32 plus 1 as our answer. Apa ndikuti zatheka. Ndayitalikitsa kuti mudziwe kuti chikuchitika nchani, komano ndi ma step atatu basi, ikhala kuti atheka. And step yomwe ikufunika, step number 1 ndi iyi yopanga separate apa, kenako ndikuzabwera apa, kenako kuzabwera apa, and this is the final step basi. Zina zinongopanga kuti mudziwe kuti chikuchitika nchani, rather than ena sakuzidziwa ndi kuti ningoyenda mwachidule, sakanazitolera. That's how we can solve this problem. Kwa ena za simplification mwina sakuzitsata bwinobwino, muthanso kuipanga chonchi. Let me change color here and I should clear this. Mutha kupanga chonchi, bwere apa, imene apa we have root ya 54 plus root ya 3 33 over root 3. Mupange rationalize the denominator, ndikuti apa mutimesusa ndi root 3, aponso mutimesusa ndi root 3. Then mutenga root 3 akatimesusa apa, root 3 nso akatimesusa apa, munsimu ndikuti azatimesusa apa, ndikuti 3 times 54, answer ikatipatsa 162. The answer is 162. So we have root ya 162, then plus 3, root 3 times root 3, answer ndi root 9, over root 3 times 3, answer ndi root 9. China chomwe mupange ndikupanga simplifying kolalapa. Inside 6, 162 there is a square number which is 81, and kuti mudziwe ndikuti zili zomwe ndinapangapo, mungokayikapo 162, then tilowetse 2, 2 kalomu 2 mu 16 ndi 8, 2 mu 2 ndi 1, 81, and this one can be 9 kalomu 9 9 then 1. You see, ndikuti ndi square number. So chomwe mungapange ingokhala 162 is the same as 81 times 2, then plus 3. Root ya 9 ndi chani? Root ya 9 ndi 3. Dot yakutanthauza kuti ndi times, eh? Then divide by root ya 9 ndi yani? Aponso ndi 3. So apa izi muthongozera ngati 9 zitipatse ntchito, so just put it there 9. Fuka root yako ndi 3, 3 times 3, answer ikatipatse 9. Then root ya 81, answer ndi 9. Root ya 2, that's a rational number. Then apa we have that guy over 3. So you can see kuti apa pali 9, aponso pali 9, so you can take out 9. So tika 9 panja, 9 ukalowa mu root 2, I mean 9 ukalowa pa 9 root 2, titsa ndi root 2, then plus 1, then divide by yani? 3. Kenako tapanga izi, 3 mu 3 ndi 1, 3 ukalowa mu 9 ndi 3, ndikuti final answer ikhala 3 open bracket, then 32 plus 1, which is the same as this guy here. So izi zomwe tapanga uzi ndi zotalikitsana, koma nichidule mudzipanga kale izizi musanasolve. Try to simplify the numbers, kufufuza ngati muli square number, kenako ndikumasolva, imaphweka rather than kumangopitiriza. You can make some mistakes uku etu. Ma guys etu, you can request a tutorial. When I was doing laws of surds, napanga video kudza ndi laws of surds, kuti chimachitika nchani ngati imene tapangira pamo eyitu, komanso zokhudzana ndi factor out, nanga apa nchifukwa chani sitinaphatikize. You can request that video etu. This is how we can do this problem, and ndingolekera pompa. Mind you, if you have enjoyed the video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel, as well as liking my Facebook page, Unique Online Classes Malawi. And ngati muli ndi mafunso in any subject, ndikuti you can join my WhatsApp platform via this number, 0882 0882 435 562. That's my WhatsApp number, ndikuti mujoina anzanu iyo tukatengo pang'ono basi. Na sisi ngamangotumiza zinthuzi mwaulere, zofunika bundle, so you can join your friends on WhatsApp yetu. I think ndingolekeranso pompa. By the way, ndisanatsazike, ku YouTube. Kuli ma videos ambiri. Some of the videos were locked and they are meant for the guys who joined the WhatsApp group. So mukhoza kudabwa kuti ma videos ena akupezeka nawo, ena asakupezeka nawo, koma no, that's what I normally do. Zaulere zondipweteketsa kwambiri elma guys ili. So that's it for this video, guys. Thanks for watching and I wish you all the best.